Meeting kaimi kha pahlei thum kan si. Aaron Pek Mung thlacamnak in meeting kan thawk. I tang kan rel ti lo biachah pakhatnak kha main committee chairman Reverend Nawl Cung Lian IOR Reverend Paul Tum Ceu siseh tiah kan lung a tling member tu Reverend Joel Nawl Cung Lian siseh tiah kan lung a tling hi kan fehter. Cun festival thong hin kum hei ruk pahnih biachahnak state sak tamh le lei sak committee caah Pu Tuan Peng HBC, Pu Zing HBC, Pu Thang Biak Zion kan chak hna. Cun pathumnak biachahnak ah Khualtung Don tumkalnak sub committee caah Pastor Hniang Ṭial, Peniel, Reverend Paul Ram Cung, Great, Pastor Doi Sung, IBC kan chak hna. Cun palinak eidin lei sub committee caah Pu Ram Hei, HBC, Pi Sui Hlawn, HBC kan chap hna. Cun panganak biachahnak thawngzamh le theihternak lei sub committee caah Pu Lal Ompui, Holy Tawk Tling Thang, Ronald Vision, TT Vision Channel chap in kan lung a tling. Cun paruknak biachahnak Security and Steward lei sub committee caah Saya Za Hnin Thang Zion chap ding in kan lung a tling. Cun pasarihnak Music lei sub committee caah Pu Philip Cung Lian Thawng IBC, Pu Chan Thawng Hu HBC, Pu Dawt Lian Bik HBC chap ding in kan lung a tling. Cun Religious Festival tuahnak HBC ah siseh tiah kan lung a tling. Ni caan cu mat thong le kum 17 ni 15 ni 17 tiang siseh tiah kan lungtling. Cun pakua biachahnak thong le kum 17 January ni 11 hlan ah sub committee vialte meeting tuah ding in kan lung a tling i phaisa a dih ding zong chuahpi cio ding in kan lung a tling ti kha si. Cun pahra biachahnak ah thong hnih le kum 17 January ni 33 ah Norway lei a rami he ton ding in kan lung a tling. Cun 11 biachahnak committee le sub committee phaisa lei ah control ding cu committee chairman siseh tiah kan lung a tling. Ka vial kha ka ṭial khawhmi si ka palhmi le Tu bantuk i meeting kan tuahmi kong van chimnak caan ka hmu i ka lawm. Hihi vei si. Norway i ummi Reverend Peter Ngaidam hruainak in anmah an hawi le thawngṭha in mi vialte nih thazaang la hna seh tiah siaherhnak a neimi group nih Hakha hin le Mindat ah thawngṭha chimnak le hlasaknak biapi tein hlunghlai ngai in tuahpiak an kan timhmi si. Anmah nih zong vialte dih ding le cun Rangoon in hlasak thiam Chisan Aung Chisan Mawng ti Chisan Mawng le a mi hna sawm in cucu hika i thawngṭha le hlasaknak ngei ding kha kan timhtuahmi kong ka hin kan ceihmi ka si. I dam tein um ahcun March thla zarh thumnak ah kan rak phan lai i biapi tein hlunghlai taktak tein HBA le HBC khampawng ah hin biatak tein thawngṭha chimnak chun ah cawnpiaknak zan ah hlasaknak le thawngṭha chimnak nei ding kan si caah an cungah lunglawmhnak tampi kan nei i cun tuhin a herhmi te kan tawlrel chung i anmah hi zong an ra lai kan i tong lai tlamtling in fiang te tampi tlamtlin tikah hika main committee in tuah main committee nih ceihkhanmi le tawlrelmi vialte kha zapi kan theih kan i tel khawhnak ding ca zongah thawngthanhtu kan u kan nau hna nih tampi in kan thanpiak ṭhan te lai i fiang tein tel dih le thazaang lak le Pathian thangṭhat kha kan dihlak kan i zuam hna lai tiah ka hin kan in sawm hna. Atu tiang program umtu ning ah hin chun ah cawnpiaknak, zan ah hlasak ti bantuk si chun kha ni zat chung dah si lai. Cun chun cu khoika ah zan ta khoika hei ti bantuk khi vei aa thleng te kho mi si na ti atu tiang ummi chungah. Atu tiang hi kan ruah ning ahcun minung hi kan tam tuk i a leng ah seh kan va ti dah lo seh kan cun chun kha ni thum chung si lai i Carson Hall ah si lai. Maka cawnnak kan nei lai mah Mirang mi atu i Norway minung nih cun cawnpiaknak kan nei lai cun zan ah hin hi HBC tual ah hin state tuah i mah kan hlasaknak le pumhnak le thawngṭha chimnak kha zan fate nei si lai. Bukip fonh dih Si, bukip dihlak Hakha i bukip fonh anmah nih an rak timi zong hi bukip fonh in an rak kan ti. Bukip fonh nih khan main committee kan thim i cun main committee zong kha tu nih kan fehtermi kha si cun hmunhma zong hi inntek dirhmun ah HBC hi biatak tein kan dirpi hna seh ti kha cu kan chahmi kha si. Si. Chun zong cawnnak um lai i zan zong ah hlasaknak he Pathian thangṭhatnak um lai va si kaw lamhlat ummi pawl ca tlunkalnak An si an kan tuaktan piak dih. Pathian zong an man in sui ta chimnak ah Bethel lei Khuathar lei Hakha thar lei vialte kha cawn i duhmi caah khan zingka ferry kan ti lai cu. Cun zan len ṭin tikah tuahpiak ding. Cun zan pum duhmi vialte caah khan bus motor kha an rat khawh dih cio nak ding caah tuahpiak ding kha cu tiang in kan dihlak in sisin ko. Chuncaw cu? Chuncaw hi kai chun i cawnnak a neimi vialte hi chun ah chuncaw dang si lai. Thaithawh le zanriat cu mah inn cio ah ei si lai. Si si, kan i lawm.